Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад, танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Мүнөөдэр манай дамжуулгын айлшан хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат, доцент, ажалай ветеран, «Эдир Будамшуу» гэжэ мүрысөөнэй захирал Галина Дамбаевна Елбонова. Сайн байна. Сайн байна. Зай, Галина Дамбаевна, мүнөө манай Буряад Уласта, Улаан-Үдэ хотодомнай, тиигээд баһа түршэ Үбэр Байгалай хизаарай Агада, Усть-Ордада гээд лэ баһал энэ буряад хэлэндээ зорюулагдаһан һара гэжэ үнгэржэ байна ха юм даа, габшагай һара гэжэ заншалта һара болонхой. Тиигээд энэ үедэ олон буряад хэлэндээ зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд үнгэрдэг, тиимэ, үлүү ехэ анхарал буряад хэлэндээ табигдадаг гээшэ ааб даа. Тиигээд һайндэр, тиимэһээ энэ һайндэрөө танаа амаршалая. Тиигээд, Галина Дамбаевна, та бүхы наһаараа Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида буряад хэлэнэй кафедрада ажаллаа ха юмта даа. Тиигээд олон үе оюутадые бэлдэжэ, мэргэжэлтэдые бэлдэһэн байна. Тиигээд энэ мүнөө хараад үзэхэдэтнай, энэ буряад хэлэнэймнай байдал ямаршуу байна гээшэб, тиигээд багша хүнэй нюдөөр харахада, ямар байна гээшэб гэжэ хөөрэжэ үгыт. Зэ, тэрэ габшагай һара гэхэдэ, намда болой тиимэ тоошоогдодоггүй, юундэб гэхэдэ, эхэ хэлэн дээрэ хододоо хөөрэлдэжэ байха ёһотойбди гэжэ һанагдана. И хэлэеэ хүгжөөхэ, саашань ажалаа ябуулжа байха, бүхэли жэлдээ хэгдэхэ ажал ха юм даа. Тиигээд юундэ иимэ нэгэ һонин габшагай һара гэжэ ганса буряад хэлэндэ зорюулагдаһан һара гэжэ хэлэгдэһэн юм, би арай ойлгодоггүйб. Тиигээд нүхэршье 30 гаран жэл соо, 40-өөд жэл соо гэхэдэ болохол даа, бүхы наһаяа буряад хэлэндэ зорюулһан намтар байна шүү даа. Тиимэ даа. Яахаб шүү даа, тиигээд. Тиигээд нүхэршье ехэ олон, би яһала һайн сагта ажаллаһан байнаб гэжэ һанадагби, юундэб гэхэдэ, минии хүдэлжэ байһан, ну, үшөө залуушаг байгаа юм ааб даа, тэрэ сагта хүлэг дундаа, түлэг дундаа ябажа байхадамнай, яһала олон буряад үхибүүд, басагад хүбүүд, олон үхибүүд лэ манай буряад факультет дүүргэһэн байна. Яһала һайн мэргэжэлтэд болонхой, тэдэн соомнай хэды олон, юун, эрдэм шэнжэлэгшэдшье, багшанаршье, журналистнууд, сэтгүүлшэдшье гараһан байна ха юм даа. Мүнөө дээрэ буряад арадта мэдээжэ, буряад хэлэеэ урагшань ябуулжа байһан хүбүүд басагаднай манай бурфак дүүргэһэн үхибүүд байна лэ даа. Теэд мүнөө ерээд, мүнөө үе хараад үзэхэдэмнай, баһа нэгэ голхоролтойл саг гэхэ юм гү даа. Балайшье голхоржо яахамнайб даа, бидэл ходол урагшаа тэгүүлдэг арад ха юм даа. Буряад зон гээшэмнай муу байдалтай байнабди гэхээр бэшэ, тиигэбэшье мүнөө үедэ энэ буряад хэлэмнай баһа нэгэ хүндэ байдалда оронхой. Ну, ехэ гүрэн соо байна ха юмбди даа. Ород гүрэн гээшэмнай ехэ агуу ехэ гүрэн. Энэ гүрэн соо нэгэ 500-аад болохохон буряадууд байнабди, тиигээд бүхы юумэмнай хуу ород хэлэн дээрэ. Тиигээд урдань хадаа хүдөө нютагуудта буряад хэлэ үхибүүд һайн мэдэдэг байгаа юм ааб даа. Мүнөө болоходо ехэл нэгэ һонин байдал болонхой. Юундэб гэхэдэ, хүдөөдэ нэгэшье ород айлайхи байхагүй. Хуу буряадууд, хуурандаа гэртэхининь, хүгшэн аба эжынь хуу буряадаар хөөрэлдэхэ. Тиигээд үхибүүдынь юундэб даа хуу ородоор дуугардаг болонхой. Би тэрэниие ехэ... Тиимэ, утаһан, тиигээд интернет. Тэрэл энэ юун, утаһамнай даа, тэрэ гаджет, энэ тэрэ телевизор гээшэмнай хуу яана ха юм даа. Ну, нүлөө үзүүлжэл байгаа юм ааб даа. Тиигээд харин тэрэниие хайшан гээд усадхаха юм бэ, арай ойлгожо яднаб. Тиигээд гэртээ хөөрэлдэхэ гэжэ байгаад лэ. Гэртээ хөөрэлдэнэл даа. Би нютагаа ошоод, нэгэ заахан үхибүүнэй һурааб, ши хэдытэйбши гэжэ. Тиихэдэмни 5-тайб гэжэ. Утаһамни дуугараа. 5-тайб. 5-тайб гэнэ. Тиигээд энэтнай юун гэнэ гээшэб, эдэмнай иидэг болоол гэжэ. Тиигээд лэ буряадаар хэлэхэдэнь ородоор харюу гэнэ. Ойлгохынь ойлгоо. Ойлгохынь хуу ойлгоно. Тиигээд һургуулидашье буряад хэлэ үзэнэ ха юм даа. Тиигээд һургуули соо ороходошни хуу ородоор дуугаралдажа. Хуу здрасте гэлдэнэ. Хуу здрасте гэлдэнэ. Хотя манай буряад лицей-интернатта ород хэлэтэй зонууд һаа хуу булта сайн байна гэдэг. Би тиигээд баһа тиимэ нэгэ хэлээ һэм би. Хотя бы сайн байна гэжэ хэлүүлжэ һургыт тэдэнээ гэжэ. Тиимэ даа. Тиимэрхүү нэгэ баһа голхоролтой байдал болоод байна лэ даа. Һургуулинуудта үзэнэбди, яһала ехэ тэрэ вообще Буряад Республикадамнай дунда һургуулидашье, дээдэ манайшье һургуулида, ехэ һургуулида буряад хэлэ үзэжэ байна ха юм даа. Тиигээд энээнээ үзэхэдөө нэгэ методика юумые шэнэлхэ ёһотой байгаа юм гү, али ямар байгаа юм даа гэжэ һанамаар байна. Юундэб гэхэдэ, энэ эхин классай үхибүүд буряад хэлэ үзэнэ. Тиигээд балай хэды 1 жэл, 2 жэл үзөөд, балай мэдэхэ юумэниинь үсөөн шэг шэнги. Тиихэдээ эдэмнай тэрэ буряад хэлэн гүрэнэй хэлэн гээд үзэхэдөө, тэрэ түрэл хэлэн бэшэ. Баһа. Тиигээд тэрээндэнь нэгэ ондоо методика, тэрэ онол арга юумэ, ном юумэ бэшэхэ эрдэмтэд байгаа юм шал даа гэжэ һанахаар. Тиигээд тэрэ ном юумэ баһа хаража үзэхөөр байна. Юундэб гэхэдэ, ямаршье хэлэ үзөө һаа, толи гэжэ байдаг юм даа. Би тэрэ ном соо нэгэшье толи олоогүйб. А, ну, мүнөө эхин шатын һургуулида үзэжэ байһан үхибүүдэй ном хараад үзэхэдэ тиимэ байна. Тиимэ байна, аха. Ну, минии ашанар эхин класста һурана. Тиигээд лэ намһаа байд гээд лэ асуудал. Тиигээд лэ оньһон үгэ энээниие хадаа оршуулха гэхэдэнь би гайханаб, оньһон үгэ яагаад оршуулдаг юм. Юундэ тиимэ юм, тиигээд тэрэндэнь арай хаанаһаа тэрэ ород, буряад хэлэ мэдэхэ бэшэ үхибүүд ябана ха юм. Тэндэшни ород үхибүүд баһа хуу һурана. Тэрэ юун, гэртэхинэй чат гэжэ байдаг. Тэрээн соонь арай СОС. Үдэр бүхэн шууяан гээд хуу. Шууяан боложо, тэрэ обсуждение боложо байна. Тиигээд лэ олон минии хэжэ хэһэн юумые тэрэ үхибүүд хэдэг юм шал даа гэжэ һанахаар. Тиигээд, ну, тааруу даабари юм байха ёһотой. Үхибүүн тэрэниие хадаа миин иигээд лэ ерээд лэ гараха бэшэ, юумэ толгой соогоо абаха ёһотой, үгэнүүдые мэдэхэ, сээжэлдэхэ ёһотой байгаа бэшэ юм гү гэжэ һанагдамаар байна. Тиигээд лэ тэрэ хэн тиимэ юумэ ажал хэнэб, тиимэ баһа юу, дурадхал оруулха хэрэгтэй. Оруулха хэрэгтэй гэжэ һанагдана. Һайн даа. Нээрээшье иигээд хараад үзэхэдэ, заримань нээрээ, миниишье аша басагад буряад хэлэ үзэнэ ха юм даа. Буряад хэлэ үзэхэдөө баһа түрэл хэлэн бэшэ, харин хотын һургуулида гүрэнэй хэлэн гээд. Тиигээд тэрэ оньһон үгэ оршуулха гээшэтнай минии баһа һанаад үзэхэдэ ехэ буруу юм. Оньһон үгэ гээшэтнай арадай тиимэ, ородоор хэлэхэдэ, картина мира гэдэг ха юм даа, аха. Тэрэниие яагаадшье оршуулхын аргагүй, үгы һаа нэгэ адекватно, удхааран, тиимэ ород баһа оньһон үгэ тааруулхаар байна, аха. Тэрэмнай арадай хараса, тэрэ урданай байдалда хабаатай тиимэ оньһон үгэнүүд байна. Тэрэниие томошье хүн оршуулжа шадахагүй. Үгэ бүхэниинь тэрэ подстрочный перевод гэнэ гү даа. Тиимэшье юумэ хэхээр бэшэл тэрэтнай. Тиигээд вообще оньһон үгэ һэн хойно они же устойчивые. Рифмэ юумэтэй байха ёһотой ха юм даа. Тиигээд тиимэ даабари вообще байха ёһогүй. Арай томошье хүнэй хэхэ һаа. Томошье хүнэй хэхээр би арай тэрэ үхибүүдтэ шадахагүй гэхэнь шэнги би даа. Тиигээд лэ тиимэ нэгэ асуудалнууд ходо гарана. Ганса нэгэдэхи юм бэшэ. Тэрэниие ондоо болгохо хэрэгтэй, наверное. Тэрэниие баһа ном бэшэдэг зомнай хараад абажа заһаха, үгы һаа нэгэ юун гэхэ юм даа, шэнэлхэ хэрэгтэй болоно юм даа. Олон хэлэнүүдые ганса манай буряад хэлэ үзэнэ бэшэ ха юм даа. Хэлэ мэдэхэгүй зонууд. Олон хэлэнүүдые, хари хэлэнүүдые үзэнэ, ород хэлэ үзэнэ. Тэдэнһээ хаража, тэдэнэй юун, опыт гэхэ юм гү, хараха хэрэгтэй, наверное. Тиимэ даа. Һайн даа. Тиигээд энэ, Галина Дамбаевна, та аяар 40 гаран жэл соо дээдэ һургуулида багшалаа ха юмта даа, аха. Тиигээд танай үе тиимэ алтан үе байгаа гэжэ хэлсэнэ ха юм бибди даа, тэрэ үе. Тиигээд олон мэдээжэ манай багшанар ажаллаһан байна. Баһал тэрэ һургуулиин номуудые олон бэшэһэн тэрэ үедэ. Тиигээд тэрэ багшанарай хажууда та залууханаар ажалаа хэжэ эхилһэн, танда ямар байгаа гээшэб, юу тэрэ багшанарһаа шэлэхэ, тэрэ Хитар Аднаевич Раднаев гэнэбди, Зайжаб Цыдыпович Цыдыпов гээд лэ олон багшанар байгаа ха юм даа. Тэдэнһээ та өөртөө юу абаһан байна гээшэбта гэжэ. Олон юумэ, олон юумэ абагдаһан юм ааб даа. Юундэб гэхэдэ, 80 гаран оноор минии тиихэдэ БГПИ байгаа гүб даа. Буряадай гүрэнэй багшын дээдэ һургуули гээд. Тиигээд тэрэ историко-филологический факультет гээд байгаа. Тэндэ манай ОРБФ гэжэ отделение русской, бурятской филологии. Отделение, ну, тиимэ таһаг байгаа. Тиихэдэ манай тэрэ истфил факультеттэмнай 10-аад докторнууд хүдэлдэг байгаа. Бэшэ ондоо факультедтэ нэгэшье доктор байгаагүй, профессор байгаагүй. Тиигээд эдэ ехэ, мүнөө һанахада, тэрэ сагта би залуухан ябаа юм ааб даа, минии багшанар хуу байгаа, нэгэ гайхаха яахаш даа. Тиигээд мүнөө һанаад үзэхэдэмни, ну, тэрэшье, тэндэшье ябахадаа баһа бэеэ хүсэһэн хүн хойноо ойлгожо байгаа юм ааб даа, ямар хүндээр хүдэлжэ байнаб. Би вообще зол өөрынгөө хуби заяанда ехэ золтой хүн гээшэб гэжэ һанадагби, юундэб гэхэдэ, иимэ ехэ зонуудаар хамта хүдэлжэ, ажал хэжэ эхилһэн би гэжэ. Тиигээд абаһан юумэ олон юм ааб даа. Һургаал, элдэбын эрдэмэйшье һургаал гэхэдэ, багшыншье һургаал, ажабайдалайшье һургаал. Гэхэ мэтэ ямаршье ажабайдалай ямаршье хаһада хэрэглэгдэхээр ухаа тэрэ энэ багшанарһаа яһала абаһан би. Ямар һонин юумэ һананабта тэрэ үеын? Тэ, һонин юумэнүүд яһала олон байха. Тиигээд дабтар юуншье гээд. Ну, юун бэ гэхэдэ, вообще хүн гээшэмнай ямар зиндаа, ехэ зиндаатай болохо тума. Ехэ нэгэ ухаатай, сэсэн, юун, хүндэ нэгэ ойро хандасатай гэхэ юм гү. Юун, хүндэ ехэрхэжэ, би ехэ, иимэ ехэ профессор гээшэбши, тэрэ байгаа юм ааб даа, тэрэ нэгэ һая үсэгэлдэрэй оюутан гэжэ гү, али тэрэ ариг сэбэр яажа ябадаг хүнүүд гү, газаа дворник гү, хуу адли хандадаг тиимэ ехэ үндэр соёлтой. Үндэр соёлтой интеллигенци байгаа ха юм даа. Тиимэ зонууд байгаа. Нэгэшье тиижэ хүниие муугаар хэлэжэ, хүниие хараажа ябахагүй, бүхы ехэ, юун, хүндэ асуудалай гараа һаань, хүндэ хөөрэлдөөнэй болоо һаань, тэрэниие иигээд лэ хуу нэгэ энеэдэ наадан болгоод лэ, иигээд лэ хуу зохидоор хуу шиидхэдэг тиимэ зонууд байһан. Ехэл һонин зонууд юм ааб даа, хуу булта өөрын юутэй, дайнайшье, дайндашье ябаһан Сэрэстэбичнай военное время разведчик ябаһан хүн ха юм даа, военный разведчик. Тиихэдээ баһа һонин юумэнүүдые хөөрэгшэ һэн. Ну, дайнда ябаһан хүнүүд балай олон юумэ хэлэдэггүй байгаа юм ааб даа. Тэрэ майн 9-эй болоходонь лэ гоё костюмаа үмдөөд лэ, сээжээрээ дүүрэн, орден медаляа зүүгээд ерэхэдэнь нэгэ Сээжэ Цыдыпович. Сээжэ Цыдыпович, аха. Майн лэ 9-дэ тиигээд ерэхэ. Гоё сэбэр хүн байгаа ха юм даа, арай иимэ яндагар. Тиигээд тэндэл ерэхэдээ хаяа хөөрхэ. Тиидэг байгааб, тиидэг байгааб гэжэ. Тиигээд тэрэ дайнай үедэ ябаһанаа нэгэ гансата толгой соом орошобо. Хүрөөһэн табан хүн ябадаг байгаабди гэнэ разведкада. Тагнуулшад юун гэдэг бэ? Тагнуулшад гэдэг гү? Тагнуулшад, аха. Тагнуулшад, аха. Тагнуулшад ябадаг байгаабди, тиигээд лэ ябаабди, ябаабди гэнэ, тиигээд лэ ехэ амамнай хаташоо, үлдөө шиибди, тэрэ сүүдхэрэн ябадаг байгаа юм шал даа, үдэр үгэнэгүй. Тиигээд тиижэ байтарнай ехэ гоё юун, хадын горхон урдажа байгаа гэнэ. Оо, ямар гоё уһан гээшэб гээд, тэрэниие ошоод лэ хуу булта ундалаа. Ундалаабди гэнэ. Тиигээд нэгэ заа тэрэ уһаяа дамжаад дээшээ гаран гэһээмнай, тэндэмнай арай нэгэ 10-аад немецүүд алууланхай тэрэ уһан соомнай хэбтэжэ байгаа гэжэ. Тиигээд тэрэ уһыень уугаад, тиигээд урадхал уһан ямаршьегүй юм. Аха, бүхы сэбэр. Сэбэр. Тиигээд тиимэ, тиижэ байжа ябадаг байгаабди гэжэ хөөрөөшэнь, би мүнөө ехэ оёор һанадагби тэрэниие. Тиимэ, ну, тэрэ нэгэ заахан лэ нэгэ дайнай юун ха юм даа. Эпизод гээ юм даа. Эпизод, аха. Хэһэг. Хэһэг. Ну, тиимэ ехэ юумэ соогуур гараһан хүнүүд ябаа бшуу даа. Һонин лэ хүнүүд байгаа. Һайн даа. Тиигээд тэрэ мүнөөшье үеын оюутад һанаа юм гү, үгы юм гү, энэ тэрэ 90-ээд онуудта һураһан, 2000-аад онуудта һураһан оюутад тэрэ Дашанимба Доржиевичээ ямар нэгэ простыня гэжэ хөөрэлдэдэг. Үгы, тэрэтнай Дашанимба Доржиевич бэшэ, Сээжэ Цыдыпович, аха. Сээжэ Цыдыпович. Тэрэ бүхы, вообще, Сээжэ Цыдыповичнай ехэ 15 оной хүн байгаа бшуу даа. 15 оной, тиимэл даа, аха, 15 оной. Тиигээд ехэ мүнөө үеын, тэрэ мүнөө үедэ хэрэглэгдэжэ байһан юумые тэрэ 80-аад онуудаар, 70-аад онуудаар хэрэглэһэн хүн. Юундэб гэхэдэ тэрэ тест гээшые гаргаһан. Хуу мүнөө тест болонхой. Хуу мүнөө тест болонхой ха юм даа. Ехэ һонин байгша һэн. Тиигээд тэрээхэрнь би баһа юу, хэшээл хэгшэ һэм би. Тиигээд тэрэ нэгэ хэдэн, гурбан, нэгэ асуудал табяад, дүрбэн харюутай. Алиниинь зүб гээд. Тиигээд тэрэ үхибүүдтэ тэрэ үедэ яһала һонирхолтой байдаг байгаа. Тиигээд тэрэ морфологиин схемэ хэһэн. Бүхы морфологи гээд, буряад хэлэнэй морфологи гээд лэ, юун, бэеэ дааһан хэлэнэй хубинууд, тоологшо хэлэнэй хубинууд, тиигээд хуу иигээд доошонь, юугээр, клетка. Тэрэ гээшэнь, тэрэмнай лэ доол. Тэрэниинь гээд полотенце гэхэ. А, полотенце. Аха, простыня гэжэ би буруу. Простыня гээшэнь синтаксис бурятского языка. Тиигээд тэрэ юһэн иимэ нэгэ клетка хуудаһан байна гү даа, юһэн хуудаһан дээрэ байдаг байгаа тэрэшье. Хуу схемэ. Хуу схемэ. Идеограмма гэхэ. Аха. Тэрэниие хуу сээжэлдэхэ хэрэгтэй. Тиигээд зачёт тушааха. Хуу тэрэниие бэшээд лэ. Тиимэ юм байгаа. Ну, тэрэтнай баһа онол арга байгаа юм даа. Онол арга байгаа. Конечно. Тиигээд мүнөөшье хүрэтэр тэрэ нюдэндэмни байдаг тэрэ. Арай яажа тэрэниие сээжэлдэдэг байгаа гээшэб студент байхадаа. Тиигээд простыня гээшэ, синтаксисшни нэгэ ондоо юм даа, юун, хэлэнэй хубинуудшни иимэ ута, а синтаксисшни нэгэ иимэ, юун. Ну, простыня шэнги гээл даа. Ямар һонин. Аха. Тиимэ юумэнүүдые хэдэг байһан, тэрэ схемэ гээшэ ехэ хэрэгтэй юм даа. Тэрэ нэгэ юумэ хараад, тиигээд хуу харана юм шуу даа. Тиимэ даа, хуу. Үхибүүнэй, оюутанай юун дээрэ хуу ороод, һанагдаад, запоминается ородоор хэлэхэдэ. Тэрэниие вообще яажа һэргээжэ. Һэргээжэ хэрэглэхэ хэрэгтэй. Һайн даа. Галина Дамбаевна, тиигээд энэ танай наһанай нүхэр Михаил Гомбоевич Елбоновой тантай хамта бии болгоһон энэ «Эдир Будамшуу» гэжэ мүрысөөн үнинэй манай энэ Буряад Уласта үнгэргэгдэнэ ха юм даа, аха. Танай габьяагаар энэ конкурс гээшэмнай, мүрысөөн гээшэмнай үнгэржэ, залуушуул буряад хэлэндээ дуратай, буряад шүлэг сээжээр хөөрэхэ, тиигээд баһа тиимэ уран һайханай талаар артистизм гээд лэ. Энэ ехэ бултанда һайшаагдаһан мүрысөөн болодог. Тиигээд энэ мүрысөөнэй түүхэ тухай баһа нэгэ тобшохоноор хөөрэжэ үгыт даа. Олон дахин хэлэгдэһэн түүхэ юм ааб даа, өөрөөшье Михаил Гомбоевич байхадаа хөөрэдэг байгаа. Но тиигэбэшье баһа асуудал табиһан хойнотнай хэлэхэ болоол даа. 2005 ондо эгээ түрүүшынхиеэ. 20 жэл үнгэршөө. 20, мүнөө жэлдэ 21-дэхи. 21-дэхи. Аха. Тиигээд 60 жэлэйнгээ ойдо баһа тэрэ нүхэднай иимэ ганса нэгэ концерт наада табяад лэ, банкет юумэ хээд лэ шалгаангүйгөөр нэгэ конкурс юумэ хэт гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиигээд нэгэ Соломон Бадмаевич гээд нэгэ манай нютагай хүн бии даа, тэрэ хүн тиимэ идея гэхэ юм гү, оруулһан. Тиигээд тэрэниинь юу хэлэбэ гээшэб гээд лэ абаад лэ бидэшни. Хаана хэхэмнайб гээл гэхэдэ, юун, нютаг дээрэ, нютагһаа эхилхэ, бүхы миний ажабайдалынь тэндэһээ эхилһэн гээд, Угнаса гэжэ һайхан нютаг байха, Арсхун нютагта Хурамхаанай аймагай тиимэ мүрысөө хэһэн. Анха түрүүшынхиеэ. Анха түрүүшынхиеэ. Тиигээд тэндэ бүхы аймагай һургуулиин үхибүүд хубаалдаа ерээ. Тэрээн соомнай хэн байгаа? Болот Самбилов. Мүнөө зүжэгшэн, артист. Аха, буряад, Ленинградай дээдэ һургуули дүүргээд, буряад театрай артист болоһон. Тиигээд мүнөө тэрэ Сахалин хаанаб даа, тэрэ север руу ошожо, тэндэхи арадуудай соёл хүгжөөжэ байна. Хүгжөөжэ байна. Аха. Тиихэдэ Уличкан нютагта хэбэбди, Уличкан нютагта юундэ хэбэбши гэхэдэ, энэ Баргажанай аймаг болоно, баһа харгыдаа байна хэбэбди. Юундэб гэхэдэ, тэрэ жэлдэ, 2005 ондо, Гомбо Цыденжапович Цыденжапов гэжэ арадай артист байгаа ха юм даа. Манай опера болон баледэй театр нэрэмжэтэ. Тэрэ нютагай хүн, Уличкан нютагай. 100 жэлэй ой боложо байгаа. Тиихэдэнь тэдэ баһа буряад драмтеатр бии болгоһон шэнги, бүхы театрнуудые бии болгоһон хүн байна ха юм даа. Тиигээд би баһа энэ нютагай хүн байһан хойноо, аха захатанайнгаа 100 жэлтэй боложо байхадань, энэ нютагта хэхэ хэрэгтэй гээд баһа Баргажанда хэһэмди. Баргажан нютагта түрүүшын һуури эзэлһэн Амгалан Дамзанов гэжэ хүбүүн мүнөө Баргажанай аймагай гулваа. Болонхой. Баһа тэрэ эдир Будамшууһаа эхилһэн байна. Аха. Тиигээд Михаил Гомбоевич хэлэдэг байгаа, дууладаг, шүлэг хэлэдэг хүн хадаа муу хүн болодоггүй юм гэжэ. Тиимэ даа. Тиигээд лэ үнэхөөрөөшье Будамшууда ябаһан хүбүүд яһала хуу бэрхэнүүд, артист болохонь артист болоо, ондоо тиихэ газараар ябажа, культура дээшэнь үргэжэ, соёл культурые үүдэнь үргэжэ байһан хүбүүд олон. Ну, элдэбын тээ хуу булта хүдэлнэл даа. Тиимэ нэгэ түүхэтэй юм лэ даа. Тиигээд нэгэ жэл, тиигээд тэрэ жэл хэхэдээ, ну, республика соо хэхэ хэрэгтэй. Эндэ бүхы тэрэ 60 жэлэйнгээ юумэ, концерт юумэ табина ха юм даа. Тиигээд эндэ хэхэдээ тэрэ, ну, үсөөхэн аймагууд ерээ һэн, ну, манай республикын. Тиигээд хойто жэлынь Агаһаа хүнүүд ерээ, региональна болошоо, гурбадахи жэлынь зай, Монгол гүүгээр бүтэхэгүй гээд лэ. Улас хоорондын болоо. Улас хоорондын болоо, Монгол ошоод лэ. Тиигээд яһала олон тээгүүр ябаабди даа, бүхы аймагуудаар шахуу, буряад аймагуудаар заабол хуу ябагдаһан. Агын тойрогоор хэды дахин ябаа гээшэбди, Эрхүүгээр баһа ябаабди даа, Монгол ошообди, Хитад ошообди, Шэнэхээнэй буряадуудые асардаг байгаабди. Халгынь мүнөө юун бэ гэхэдэ, Шэнэхээмнай ерэжэ шаданагүй, юундэб гэхэдэ, тэрэ ехэ хэсүү болоо гэлдэнэл даа. Тиижэ Ород руу хүнүүдые табихаяа болёо. Минтурист жэл үхибүүдые табихань хүндэ юм гү. Али ошожо һэргээхэ хэрэгтэй байгаа юм гү, пока мэдэгдээгүй байна. Хальмаг ошообди, ну, хальмагайхид юун, даншье һаа холо мүнгэ, алтанай хэрэг. Тиигээд тиихэдэл хэн, бидэ хоюулаа «Русский стандарт» гэжэ банкһаа кредит абажа байжа хээ һэмди даа түрүүшынгээ. Тэрэ мүнгэ һанганай талаар өөһэдынгөөл арга шадалаар. Түрүүшын жэлнүүдтэл хуу өөрынгөө арга шадалаар. Бүхы юумэ мүнөөшье хүрэтэрөө өөһэдөө эмхидхэнэлди даа. Конечно, мүнөө, мүнөө гэр бүлэ, гэр бүлэ руу үхибүүд хамһалдана даа. Тиигээд театр яһала мүнөө хамһалсанал даа. Аха, бүхы театраа үгэнэ, ажалшад хуу ажаллана. Тиигээд, ну, бүхы тэрэ юунэйнгээ, конкурсойнгоо, ну, саарһа данса юумэ хуу өөһэдөө бэлдэнэбди. Спонсор юумэ өөһэдөө бэлдэнэбди даа. Вообще энэ конкурс яһала, зүбөөр хэлэнэд, яһала мэдээжэ, хүн зон дуратай гэжэ. Юундэб гэхэдэ, хүбүүдэй конкурс гэжэ үсөөн. Манай республикада ганса басагадые, тэрэ дангина, энэ тэрэ гээд, дангина Гэсэр гээд байгаа юм ааб даа. Тиигээд хуу басагад юумэд яана ха юм даа, эндэ ганса хүбүүдүүд. Тиигээд хүбүүд гээшэмнай ондоо юутэй хүнүүд ха юм даа. Балай тиимэ бэлээр шинии дураар сцен дээрэ гаража үгэхэгүй даа. Дуулаха, бариха һаа байха. Сцен дээрэ гараханьшье хүндэ. Тиигээд мүнөө урдань тэрэ «А ну-ка, парни, а ну-ка, девушки» гэжэ байжа, тиимэ конкурс совет үедэ болодог. Тиигээд совет үедэ манайшье эндэхи «Байгал» ансамбль юумэнүүд ябажа, хүдөөгөөр үхибүүдые бэдэрдэг байгаа юм ааб даа. Тиимэ саг болёод лэ, энэ Будамшуу гээшэмнай ихэнхидээ хүдөөгэй үхибүүд ерэнэ. Хүдөөгэй үхибүүд ерэхэдээ, эндэ ерэхэдээ түрүүшынхиеэ театр соо ороно. Буряад хэлэтэй үхибүүд. Буряад хэлэтэй үхибүүд заабол ерэнэ бшуу даа. Ну, заабол гэхээр бэшэ, юундэб гэхэдэ, гансашье буряадууд бэшэ, ородуудшье, цыганшье, еврейшье, татарнуудшье. Харин юун, мүрысөөндөө буряадаараа уншаха болоно ха юм даа. Үгы, заабол тиимэ бэшэ. Бэшэ, аха. Бэшэ. Ну, тиигээд, конечно, буряадаар хэлэхэ приветствуется, так скажем. Тиигээд олон, вообще, даже эндэ гээд хараад үзэхэдэ, нэгэ гурбан нэрэ ород хүбүүдые нэрлэхээр байна. Никита Спицын гэжэ Захааминай хүбүүн. Аймшагтай гоёор буряадаар дуу юумэ дуулаха, бариха, һайнаар, үшөө һайнаар хэлэдэггүй байгаа. Тиихэдэ һүүлдэнь тэрэмнай буряад, арай шал буряад болошоо, буряадаар хэлэдэг болоо, буряад һамгатай болоо, хэды үхибүүтэй болоо. Тиигээд мүнөө Монгол гараад, Монголдо тэрэ «Русский дом» байна бшуу. Тэндэ ажаллажа байна. Тиихэдэ нэгэ юунэй хүбүүн, Вахрушев, Максим Вахрушев гээд Баргажанай хүбүүн, юу, Дальневосточный институт, театральный институт дүүргээ, энэ манай энэ Буралов юун дээрэ хамта. Тиигээд тэрэ Благовещенска юундэ, театрта хүдэлнэ, буряад дуу дуулааһан конкурста ерээд. Тиигээд тоже түрүүшын һуури эзэлээ. Тиихэдэ энэ Цырен Батоцыренов гээшэмнай, тэрэ русский буряад гээшэмнай байна бшуу даа. Тэрэ хүбүүмнай баһа Агаһаа юундэ, табадахи класста. Табадахи класста һуража байхадаа манай Будамшууда ерэжэ хабаадаад, спецприз телефон абаа һэм. Михаил Гомбоевич намда энэ телефон үгөөд хэлээ һэн гэнэ. Энээхэн сценэ, энэ тайзан дээрэшье наадахa хүнши гэжэ хэлээ һэн. Би тиигээд лэ мүнөө тэрэ хэлэһыень бүтээжэ ябанаб гэжэ хэлэдэг мүнөө болоходо. Михаил Гомбоевич хараһан байгаа гээшэ ааб даа. Теэд харин, торхон нюдөөрөө, юун, үнинэй артистын хүнөө харадаг байгаа юм шэл даа. Бэрхээр тэрэ. Булад, хэниие, Булад Буралов мүнөө хүдэлжэ байна баһа. Конкурсдо ябаһан. Бата Шойнжонов. Эдэ хүбүүднай теэд мүнөө болоходонь хөөрэлдэнэл даа, бидэ арай артист болохобди гэжэ арай ухаандамнай байдаггүй байгаа. Теэд гансал энэ Будамшуугай түлөө. Иимэ нэгэ түлхисэ, толчок болоо гээшэ. Михаил Гомбоевичэй түлөө бидэл эндэ ерээд лэ артист болоод байнабди гэжэ тэрэ хүбүүд үнэн зүрхэнһөө хэлэнэ нээрээшье. Тиигээд яһала хэрэгтэй лэ ажал байна ха юм даа, видимо, юун, хажуу тээһээ издалека он видел талант гэжэ мүнөө болоходонь хэлсэнэл даа хүнүүд. Тиимэрхүү байгаа юм шэл даа. Теэд энэ үхибүүд гээшэмнай юун, эндэ ерэхэдээ зариманиинь Улаан-Үдэшье ерэжэ үзөөгүй үхибүүд байхадаа магад. Түрүүшынхиеэ гарана ха юм даа. Түрүүшынхиеэ гарана. Түрүүшынхиеэ энэ тайзан дээрэ гарана. Түрүүшынхиеэ энэ ехэ артистнартай хамта тоглоно. Концерт, да. Тэрэ ухаандань тэрэ ороно ха юм даа, яһала һайнаар ороно. Тиигээд юун гэхэдэ, юунэй, түрэлхидынь эхэ эсэгэнь ерэжэ хамһалсаха, дэмжэхэ, хараха ёһотой. Багшанар лэ ерээд нэгэ ондоо хүнтэй эльгээжэрхёод лэ байха баһа холоһоо ерэхэнь хүндэ юм ааб даа. Үхибүүдээ дэмжэхэ, иимэ талантай байһан хойнонь эдэнээ хаража баһа дэн гэлсэхэ ёһотой гэжэ хэлсэгшэ юмди бидэ. Мүнөөшье хэлсэнэбди тиижэ, аха. Тиигээд энэ юун, тиимэ байна лэ даа. Һайн даа. Тиигээд энэ мүнөө жэлэй Будамшуу хэзээ болохоёо байна гээшэб, энээн тухай баһа. Мүнөө жэлэймнай ноябриин 6-да болоно. Мүнөө жэлдэ бидэ, юун, октябриин 5-да Михаил Гомбоевич 80-тай болохо байгаа, тэрээндэ шэрэмдүүлэн, День памяти гээд концерт табяа һэмди. Тэрэ концертые мүнөө 6-да, ноябриин 6-да дабтанабди. Хүн зон, олон хүн ерээгүй, үрдеэгүйбди гэнэ. Теэд тэндэмнай хадаа түрүүшын һуури эзэлһэн хүбүүдэймнай баһа номернүүд гаралсаха. Ноябриин 6-да 10 сагһаа эхилжэ, конкурс болохо. Конкурснай эхилнэ, аха. Галина Дамбаевна, энэ мүнөө жэлэй «Эдир Будамшуу» гэжэ мүрысөөндэ хэр олон мэдүүлгэнүүд ороод байна гээшэб? Мэдүүлгэнүүд орожо байна, үшөө дүүрээгүй юм ааб даа. Ну, жэл бүхэндэ 20, 25, 30-шье хүрэхэ. Зарим нэгэ жэлдэ 42 хүн ерэжэ һэн. Тиигээд орохол даа, 25-аад хүн байха. Һайн даа. Тиигээд энэ мүнөө боложо байһан конкурс танай ганса гэр бүлэ иигээд мүнгэнэй талаар яана, хангана, тиигээд театр туһална, тиигээд үшөө гүрэнэй талаһаа, үшөө гүрэнэй талаһаа тии, юун, соёлоймнай яаман, образование һомолно мүнгэ. Аха. Ну, бага багаар һомолно лэ даа. Зай, һайн даа, Галина Дамбаевна, манай дамжуулгада ерэжэ, иимэ һонирхолтой хөөрэлдөөн болоо гэжэ гэршэлхэ хэрэгтэй. Тиигээд энэ болохоёо байһан ноябрь һарада «Эдир Будамшуу» гэжэ конкурс баһа үрэ дүнтэй, амжалтатай үнгэрэг гэжэ үреэхэ байнабди. Нээрээшье энэ «Эдир Будамшуу» гэжэ конкурста хабаадаад, үхибүүд заабол тэрэ түрүү һуури эзэлээшьегүй хадаа, ажабайдалдаа баһа олон юумэ абажа, саашадаа хуу тиимэ урагшатай, амжалтатай, бэрхэнүүд хүнүүд боложо ябана ха юм даа. Энэмнай тон гол гэжэ хэлэхээр байна лэ даа. Тиимэ даа. Зай, танда баяраа хүргэе. Һайн даа. Үри һайндэртнай. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэй манай дамжуулгын айлшан Галина Дамбаевна Елбонова, «Эдир Будамшуу» гэһэн мүрысөөнэй захирал. Энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай, дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.